Тӗрӗссипе ман ят вӑл ахаль ят мар. Эхе ман ялти ят вӑл Арҫук. Мана мӗн пӗчӗкрен, калӑпӑр сӑмахран, Арҫук тесе мӗнле господин тет чӗннӗ. Арҫук тени вӑл ахальтен каламан калӑпӑр. Арҫук тени вӑл ҫын ҫук тени. Эппин, мана нимле чир-чӗр, нимле ну, ҫавнашкал лайӑх мар япала ман ҫумма ҫыпҫӑнма пултараймасть. Мӗншӗн тесен эп ҫук-ха. Эп ҫук. Эп ҫук. Мана ҫавӑнпа никам та пӗлмест унта туррисӗр пуҫне. Ҫавӑнпа тӗрӗссипе каласан, ман хам пурнӑҫра вот мӗнле ӑнса пыни, мӗнле ҫӑмӑллӑх панса пыни калӑпӑр, чылай япаларан мана вот ҫӳлте хӑтӑлма та ҫӳлте ҫӳлти мана упраса пурӑнни калӑпӑр сӑмахран да, вӑл мана нихҫан та пӑрахман, яланах пулӑшса пынӑ. Тус-йышра Арҫук, пултарулӑх ӗҫӗнче Арсений, паспортра Арсентий. Арсентий Алексеевич Тарасов 1956 ҫулхи июнӗн 28-мӗшӗнче Патӑрьел районӗнчи Пӑлакасси ялӗнче ҫуралнӑ. Унӑн хушамачӗ те пӗрре мар пулнӑ. Сурков, Негеров, Тарасов, ашшӗ, амӑшӗ тата мӑн аслашшӗ парнеленисем. Халь ӑна пурте Арсений Тарасов журналист, литератор, драматург пек пӗлеҫҫӗ. Пултарулӑхӗ те унӑн ячӗ-шывӗ пекех тӗрлӗ енлӗ. Сӑвӑ-юрӑ, Иван Христофоров халь шӑпах унӑн юррине юрлать, Калав, повеҫ, пьеса, радио, теле, киносценари пур енӗпе те ӑста вӑл. Телевиденинче чӑваш культура ӗҫченӗсем ҫинчен ӳкернӗ документлӑ фильмсен ярӑмӗ упранать. Ҫавӑн пекех вӑл «Сутнӑ пӳртри юлашки каҫ», ача-пӑча валли тин ҫеҫ кӑларнӑ чӑваш кӗпи кӗнекесен авторӗ. Театр сцени ҫинче унӑн «Инҫет телей ҫути», «Вӗҫсе иртеҫҫӗ кайӑксем», ӑна Ольга Тургайпа пӗрле ҫырнӑ «Салтак шӑпи», «Мунча кунӗ» пьесисене лартнӑ. «Инҫет телей ҫути» Раҫҫей патшалӑх премине илме тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫемен Элкер, Петр Осипов, Иван Яковлев ячӗллӗ премисен лауреачӗ Арсений Тарасов. 2010-мӗш ҫулти Чӗнтӗрлӗ чарша фестивальте чи лайӑх драматург ята ҫӗнсе илнӗ. Паянхи кун Тӑван Атӑл журналӑн шеф-редакторӗ пулса ӗҫлет. Турӑ ӑна чӑнах та пулӑшать пулӗ. Вӑл ӑна ҫут ҫанталӑкпа, таврари ҫынсемпе ҫураҫуллӑ пурӑнма ӑс, хӑват парать. Ман хамӑн кӗлӗ пур. Калама та пултарап, кирлӗ пулсан. Эп яланах кунта, эй, ҫӳлти пӳлӗхсем, ырӑ турӑсем, эс мана нихҫан та пӑрахмарӑн халиччен, ман пурнӑҫа питӗ чипер майлаштарса, йӗркелесе ертсе пытӑн. Малашне те ан пӑрахсам, сирсе пырсам, ман кӗлтен, ман кил-йыш, ҫемье тӗлӗнчен, чир-чӗрсене, хӗн-хур-асапсене, лайӑх мар шухӑшсене вот сирсе пырсан, ан пӑрахсан, эсӗ ӗмӗр-ӗмӗр мухтавлӑ, тав сана, аминь, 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 аминь тесе вара хуть 100 хут калама пултаран. Ман тӗрӗссипе чӑнласах та, вот мӗнле калас пулать, ҫав япала вот ӑнмасть мӗн те пулин сӑмахран, да? Эп ҫавнашкал калап та, вот хальччен пӑрахмарӑн, мана эс калав та ҫыртаттартӑн, пьеса та ҫыртаттартӑн, телевиденинче ӗҫлеттертӗн, юр та ҫыртаттартӑн. Вот ырӑ ҫынсемпе мана пурнӑҫра мӗн чухлӗ тӗл пултартартӑн, эп сана ҫав тери тав тӑва, вот ҫавнашкал пӑрахмарӑм тесен, ман чӑнласах чунра ҫӑмӑлланни пӗр япала, ман ӑнса каять. Вот, вот тӗлӗнсе каймалла. Эп хӑй хунче картла питӗ вӑйлӑ выляттӑмччӗ укҫалла. Ман пурнӑҫ ҫавӑн пек тӗслӗхсем те пулнӑ. Вӗсен университетра ҫавнашкал пулса тухрӗ. Пӗр профессорпа пӗр хирӗҫсе кайрӑмӑр та, мана университеттан кӑларса малатчӗ. Стипендисӗр хӑварчӗ, унта общежитисӗр. Вара килтен пулӑшса каймасть укҫа-тенкӗпе. Килте анне кӑна пӗччен. Ну, а теле пур хунчӗ Ну, ситуаци йывӑртарах, вара мӗн? Темле картла вылятчӗҫ унта укҫалла. Очко, свар тем те бар. Е вара ҫанда картла выляма кӗрсе карнӑ да, вара эп сан ҫине ҫакна шутласа кӑларнӑччӗ. Вот вылясара. Ӑнма пуҫларӗ вара ун чух. Вара ӑнма пуҫларӗ. Тӗлӗнсе каймалла. Мана деканата чӗнсе илчӗҫ те, вара ун ҫине декан Матвей Михайлович Михайлов, вот Элӗк чӑвашӗ, тӗлӗнсе каймалла лайӑх ҫын пулчӗ. Унӑн ҫумми хамӑр ентешех, вӑл мана каланӑ тет, мӗнле вӑл тет, совет студенчӗ унта картла выляннӑ темтепӗр. Вот Матвей Михайлович чӳрече патӗнче тӑратчӗ те, унтан ҫаврӑнчӗ Арсений тет. Выляса илетне хут терӗ. Эп как выляса илеп, ҫампа пурӑнап-ха тетӗр. А ман мӗн тӑвас тет. Магазин ҫыртма каяймасть, килтен пулӑшаймасть пире. Выля терӗ, ну вылясан яр терӗ. Вот ҫавнашкал. Ҫав ырӑпа усал темине кӑштах каллех тӑсас тесессӗн те хӑш еннелле ытларах сана ҫакӑн пек вӑхӑтӑн-вӑхӑтӑн унталла-кунталла туртать е шайлаштарса пыран пурнӑҫна? Ырӑпа усал хушшинче. Ну, тӗрӗссипе каласан, ҫав тери философиллӗ ыйту. Вообще пурнӑҫ ҫыннӑн пурнӑҫри позици тейӗпӗр, да? Темле принципсем вӑл суйласа илни. Е калӑпӑр сӑмахран, е суйласа илни вӑл мӗн патне илсе пырать. Ҫав ҫам патне пынӑ май сан мӗнле хусканусем тума тивет калӑпӑр сӑмахран унта. Мӗнле усалпа ҫыхӑнмасть-и вӑл. Вот ҫана суйласа мӗнле тӳрех палӑрта мӗнле калас пулать вӑл. Ну вӑл ачаранах пире атте-аннесем те вӗсем мӗн тунӑ калӑпӑр сӑмахран. Ну ҫын вӑл пӗрех каярахпа ҫав ҫулне суйланӑ май шайлаштарма пӗлмелле. Кӑҫта усал калӑпӑр, мӗн чухлӗ усал пулма, мӗн чухлӗ ху усал тума пултаран, пач святой пек пурӑнаймастӑн пурнӑҫра. Усал, усалрах тӑвасси те пулма пултарать, калӑпӑр. Ну, эс вӑл усала тусассӑн хӑвна каялла таврӑнасса та шутлан ҫапла. Ун пирки те шутлан, паллах. Пур вот космос, калӑпӑр, унта ҫӗр чӑмӑрӗ, калӑпӑр, унта темле неосфер, темле пӗр сферӑсем, темле хупӑлӑх пур. Ҫакӑнта мӗн пулни, мӗскер унта тӑпри, тӑпри темскер тимӗре куҫни, тимӗр темпе пӗр пӗр-пӗринчен куҫса кӑна пыраҫҫӗ вӗсем. Вӑл ниҫта салмасть-ҫке. Эп шула йывӑҫ ӳсрӗ, ҫитӗнчӗ, хӑрчӗ, ҫӗрчӗ, тӑпра пулчӗ, унран тепӗр чечек мӑшӑртса тухрӑм та калӑпӑр. Ҫавӑнпа эс мӗн тӑван, эс мӗн калаҫан, вӑл пӗрех ним те ҫухалмасть. Вӑл пӗрех ман шутпа таврӑнассӑн туйӑнать. Темле ӑнланмалла мар пек вӑл калӑпӑр сӑмахран. Эп сана начар тусан, эс теприне начар тусан, тепӗр ҫыннине виҫҫӗмӗш ҫынни тӑваттӑмӗш ҫынни начар тусан, тӑваттӑмӗш ҫыннине пиллӗкмӗш ҫыннине начар тусан, ҫав начар карӗ-карӗ пиллӗкмӗш ҫынни е улттӑмӗш пулать. Вӑл мана паллах усал тӑвать вӑл. Ӗлӗкхи чӑваш, ҫавӑнпа эп хамӑр халӑхран тӗлсе. Авалхи чӑваш ирхине тухнӑ картиш, картишне, тӑнӑ хӗвел тухӑҫ енне вӑл кӗл тӑвать. Вӑл ыйтмасть хӑйне валли, паян пурӑнмалӑх ҫӑкӑр пар, паян пурӑнмалӑх шыв пар тесе. Вӑл калать, эй, ҫӳлти пӳлӗхҫӗм, мана паян тӗл пулма пултаракан ҫынна ырӑ ту тет. Мӗншӗн ҫав ҫынна вӑл ырӑ сунса ӑна паян тӗл пулакан ҫын ырӑ Турри ӑна панӑ пулсан, вӑл сана ырӑ тӑвать вӑл. А енчен те калӑпӑр, хӑйне валли ыйтать, а леш усалли тӗл пулаканнине лекнӗ пулсан, вӑл сана мӗн тӑвать? Достоевскин питӗ лайӑх статья пур «Среда» текенни. Унтан вырӑссем мӗншӗн калӑпӑр сӑмахран, вырӑс пуянӗсем унта калӑпӑр, ӗлӗкхи вӑхӑтра та революцисем те калӑпӑр сӑмахран, революци тума укҫа панӑ калӑпӑр, чухӑнсене унта мӗн тунӑ, мӗншӗн пӗлнӗ. Енчен те эс ӑна ырӑ тумасан, вӑл сана ҫунтарса ярать, вӗлерет, тем тепӗр, тем тепӗр. Ну, хальхи вӑхӑтра та куратпӑр ку япалана. Ҫавӑнпа калап эп, мана эпир вот шел пулин те вот халь пурнӑҫ пирӗн ҫавнашкал, леш анӑҫран таҫтан килекен мӗне хӑвшӑн ту, хӑм валли, хӑм валли, хӑм валли. Эс хӑна валли лайӑх тӑван, эп хама валли, тепри вара пӗтӗм пурнӑҫ лайӑх пулас унта. Ҫук. Пурнӑҫа пур усалли те начарри те. Ҫавӑнпа калӑпӑр, хӑна валли мар, теприне эс ырӑ ту, вӑл сана ырӑ мӗн, вӑл сана усал тумасть. Арсений Тарасовпа тӗл пулсан ялан тенӗ пекех тӗлӗнтермӗш сиксе тухать. Акӑ халь те калаҫса ларнӑ вӑхӑтрах хӗвел пӑхнӑ ҫӗртенех ҫумӑр яра пачӗ. Хӑйне евӗр драма. Шӑпах драматурги ҫинчен сӑмах пуҫарнӑччӗ, ҫавӑнпах декорацие улӑштарма театр хӳттине тарма тиврӗ. Мана ӑннӑ тесе шутлап, эпир Валерий Николаевич Яковлевпа ӗҫлетпӗр. Вот халь тӑватӑ пьесӑран, тӑватӑ спектакльтен виҫҫӗшне унпа хатӗрленӗ. Валерий Николаевичпа ӗҫлеме мана питӗ килӗшет, мӗншӗн тесен мӗнле калас пулать, эп ӑна мӗн кирлине пӗлнӗ пек туйӑнать калӑпӑр. Мӗнле кирлӗ, мӗн кирлӗ калӑпӑр. Мӗнлерех шухӑш, мӗнлерех туйӑмсем унта, мӗнлерех. Мӗне явна ӑна Валерий Николаевича. Вӑл ахальтен ӗҫлемест, калӑпӑр сӑмахран. Вӑл ҫав спектакльсемпе мӗнле пулин каласшӑн вӑл. Ун каламалли пур, каласшӑн. Вӑл, вӑл сӑмах каланипе сцена тухнӑ та калӑпӑр сӑмахран. Пӗр-пӗр кирлӗ, халӑха кирлӗ сӑмах каларӑн. Ҫавӑн пекех вӑл спектакль. Халӑх пӑхса ларчӗ калӑпӑр сӑмахран. Вӑл ҫав сӑмах каланине вӑл илтет вӑл пӑхса ларнӑ май. Ун чунне ҫав пырса тивет. Вот ҫавӑнчен Валерий Кашпа явно питӗ тав тӑватӑп, мӗншӗн мӗнле калас пулать, эпир унпа самай тухӑҫлӑ ӗҫлерӗмӗр тесе шутлап. Вот, Ушкӑнра ӗҫленӗ чухне кашни пӗр-пӗрне ну, пулӑшса, пулӑшса кӑна мар, пӗр пӗрин шухӑшӗ ҫумне тепри хушӑнса пырса вот ҫав вӑл ӑнланса ӗҫлени кирлӗ. Мӗн, мӗн, мӗн тӑвасшӑн, мӗн каласшӑн, мӗн кӑтартасшӑн, халӑх чунне вот мӗнле ярса илесшӗн калӑпӑр, халӑха унта макӑртасшӑн-и, култарасшӑн-и, йӗртесшӗн-и калӑпӑр сӑмахран. Ахаль кӑна театр вӗт ахаль вырӑсла каласан действие текенни кӑна мар. Унта шухӑшӗ те пур, туйӑмӗ те пур. Темле ҫыннӑн чунне хускатса ярас тени пур, калӑпӑр, ҫын ҫавӑн пек пултӑр, ҫавӑн пек тутӑр, ҫана тутӑр, ҫана тутӑр. Вӑл энергетика, ҫав энергетики куракана куҫса ҫын, калӑпӑр сӑмахран, вӑл спектакльне курнӑ, манса кайнӑ, калӑпӑр сӑмахран, калаҫса ирттернӗ, но вӑл тытать те пӳрт умӗнчи режиссерне сӑрлать, калӑпӑр сӑмахран. То есть пӗтӗм япала эп шутлап калӑпӑр. Пирӗн чӑвашра вот эп шутланӑ тӑрӑх мӗн ҫитмест. Эпир нихӑш япалана та ҫавнашкал политика туса туса пыма мӗнле калас политика пек туса пыма пӗлместпӗр. Хаҫат тухать ӗнтӗ, журнал калӑпӑр, телевидени, радио. Вӑл кӑна мар. Ҫурт тӑватпӑр, тата мӗн те пулин тӑватпӑр калӑпӑр. Ну, пӗлмест. Ҫакӑнта тротуар тӑватпӑр калӑпӑр. Вӑл пӗтӗм япала темле политика тунӑ пек пулмалла. Ҫын мӗнле калас ҫынна утса ҫӳреме, пурӑнма калӑпӑр, ну, пӗлместӗм, чунне тултарма киленӳ кӑна пулмалла мар. Ҫынна аха ҫавӑн пек пурӑнмалла, аха ҫавӑн пек пурнӑҫ тумалла, аха вот ҫавнашкал вӑл ют ҫӗршывра тахҫанах ҫавнашкал япала вӑл. Пирӗн вот ҫавнашкал политика ҫук. Политика шайӗнче те калӑпӑр, культурӑра та ҫук, экономикӑра та ҫук. Ну, пӗтӗмӗшле калӑпӑр, патшалӑхра та халь наци идеи текен япала пирки яланах Ну, наци идеи пирки может, онда калаҫма та кирлӗ мар. Пулмалла тесе ҫапла вӗт, ҫав япала. Вӑл калӑпӑр сӑмахран ептеленсе хӑш енчен. Чӑвашсем пӗтӗм Российӑра миҫемӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ? Ну, шула пур вырӑссем, тутарсем, украинцем, калӑпӑр, пушкӑртсем, чӑвашсем пиллӗкмӗш. Пиллӗкмӗш халӑх. Унччен виҫҫӗмӗш пек астӑвап. Унччен виҫҫӗ пулнӑ унта калӑпӑр. Ну, украинцы шутламасан тӑваттӑмӗш калӑпӑр сӑмахран, тӑваттӑ, пиллӗк калӑпӑр. Ҫавӑн пысӑкӑш ҫӗршывра и вот ҫавӑн чухлӗ халӑх хушшинче чӑвашсем мӗнле калас малти вырӑнта. Ҫав халӑх калӑпӑр сӑмахран, ҫак пысӑк ҫӗршыври виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш вырӑнти, пиллӗкмӗш вырӑнти халӑх пӗтет тесе калаҫатпӑр. Вӑл мана тӗрӗссипе каласан... Мӗн васкаса чан ҫапнӑ пек туйӑнать-и? Пирӗн хыҫран та мӗн чухлӗ халӑх, вӗсем пурӑнаҫҫӗ тесе пурӑнаҫҫӗ. Унта каламас ытти халӑхсене унта калӑпӑр сӑмахран, да? Вӗсем мӗн те пулин тӑваҫ унта тӗрӗссипе каласан, вот ҫав енчен эп шулап калӑпӑр, неужели халь пирӗн вилес пирки калаҫмалла калӑпӑр, чӗлхе тата ытти ҫав культура. Ӑнлана проблемӑсем ҫав тери пур калӑпӑр. Но ҫав ҫавӑн чухлӗ йышпа калӑпӑр сӑмахран, унта ҫурт кӑна мар, унта кермен, кермен кӑна мар калӑпӑр, патшалӑх тума пулать, тем пысӑкӑш ҫӗршыв тума пулать. Ҫав халӑха ӗҫлеттерсе кӑна ямалла. Ҫав халӑхпа общество тенипе, сӑмахран, да, обществӑна мӗнле калас пулать, ӑна ертсе пыни, хускатни кирлӗ калӑпӑр. Ӑна вот ҫак енӗпе калӑпӑр ҫавӑрттарса яни кирлӗ. Вот ҫав япаласем ҫук. Кирек мӗнле пулсан та эс хӑвӑн пурнӑҫна йӗркелесе пырасси калӑпӑр. Мӗнле тӑхӑнасси, мӗнле ҫынсемпе хутшӑна йӗркелесси, мӗнле хапха лартасси калӑпӑр, пахчунта мӗнле чечек ҫитӗнтересси, унта ҫӗрулми ҫитӗнтересси калӑпӑр. Леш, ыттисемпе килӗшӳллӗ. Ыттисемпе килӗшӳллӗ, ыттисене курса, енчен те пуҫра калӑпӑр сӑмахран, нимле шухӑш та ытахальтен палт ҫуралмасть вӗт-ха вӑл. Вӑл темле ӑна куртӑн. Сан кунта темскер чӗк турӗ. Ӑна куртӑн? Ага, ҫавӑн пек, ҫавӑн пек. То есть ҫавӑн пек калап сывлӑшӗ ҫавнашкал пулмалла. А халь йӑли-йӗрки пирки те калӑпӑр, тата ытти пирки те. Пирӗн мӗнле сывлӑш пур чӑвашра? Ҫук сывлӑшӗ. Е калӑпӑр сӑмахран, пач авалха кӗрсе эпир мӗн тӑватпӑр калӑпӑр сӑмахран. Е калӑпӑр сӑмахран, леш Е ятлаҫапӑр ялан. Е ятлаҫапӑр. Е калапӑр сӑмахран пӗтӗмпе илме тӑрӑшатпӑр леш ну, ытти халӑхсенчен, ытти культурӑран, телевизортан унта, киноран унта калӑпӑр, темтепӗр, темтепӗр. То есть ҫав, ҫав япаласене йӗркелесе пыракан политика пулсан калӑпӑр сӑмахран, эпир хамӑрӑнне мӗн тӑватпӑр. Ялта халь ҫав леш леш ҫӗн йӗркелӳ тапхӑрӗнче унта пӑсӑлни темтепӗрсем, халь вӗсем темле иртсе кайса ҫӗнӗлле ҫӗнӗ ҫӗнӗ юхӑм ял темле ял халь ҫӗнелнӗ пек туять. Ма ҫынсем мӗншӗн унччен калӑпӑр сӑмахран ӗҫекенсем ҫав тери нумайччӗ. Халь ҫамрӑксем ӗҫмеҫҫӗ ун пек ӗлӗкхи пек ҫапкаланса ҫӳремеҫҫӗ. Вӗсем халь каяҫ Мускава унта, кунта калӑпӑр ӗҫлеҫҫӗ, укҫа тӑваҫҫӗ, ҫурт тӑваҫҫӗ. Пурнӑҫ тӑвассишӗн. Ман шутпа халь ҫав леш темле сывӑ Сывви ялта халь ҫӗнтерсе пырать калӑпӑр. Ялта пӗр япала ҫитмест, ман шутпа. Вӑл час мӗнле калас пулать-ха, ҫав хамӑра ытлашши хамӑрлатса, хамӑрялланса кайни. Вот шӑпах ҫав тӗнчене пӑхманни, курманни калӑпӑр. Эп ку ял ҫынни хурланине пӗлтермест вӑл. Эп ял ҫыннисене хамӑр чӑваш халӑхне, ял халӑхне калӑпӑр сӑмахран, тӗлӗнсе каймалла вӑйлӑ хаклатӑп. Хӑш енчен? Вӑл нимле ертӳҫӗсемсӗр, нимле влаҫсӑр, нимле патшалӑхсӑр хӑй пурнӑҫне питӗ чипер йӗркелесе, майлаштарса тӗлӗнсе каймалла лайӑх тытса пырать калӑпӑр. Эп платниксене лайӑх пӗлеп. Платниксем мӗнле вот пуртан мӗнле тытмалла. Ӑна ман атте платник пулнӑ май, калӑпӑр сӑмах, вӑл вӗренетчӗ. Леш хӑмана айккине чукланӑ чухне калӑпӑр, эс пуртӑ вӗҫӗпе хӑма хушшине пӑхса пыр тетчӗ. Вот ҫавнашкал. Вара вӑл тӳп-тӳрӗ пулать, калӑпӑр, ӑна савӑлма та кирлӗ, чукласа тӑрать. Вӑл ҫав пек япаласене калӑпӑр, пурнӑҫра нумай вӗсем, ҫавсене курма пӗлмелле. Ну вот эсир ҫав пурнӑҫранах халь илетӗр, пӗр-пӗр вӑхӑтра, пӗр вӑхӑтра калаттӑмӑрччӗ эпир, хальхи вӑхӑтри пурнӑҫа кӑтартса пыракан пьесӑсем ҫуккӑ тесе, сахалтарах тесе. Юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ эс те вӑл ӗҫе туса пыран хушӑнса пыраҫҫӗ ҫавӑн пек пьесӑсем. Тав тура тейӗпӗр ӗнтӗ. Халь театр ҫакӑн пек пьесӑсене ларта пуҫларӗ юлашки вӑхӑтра. Мӗншӗн тесен авалхи, ӗлӗкхи авалхи ҫинчен кӑна ялан калаҫнипе те калӑпӑр, ҫын вӗт-ха театра килсессӗн курать, каллех унта та психологи ҫав герой мӗн тӑвать ҫав утӑмра, кунта пурӑнсассӑн мӗн тӑвать, усалпа ырӑ хушшинче мӗнле пурӑнать, каллех вӑт ҫавӑн тавралла пурте. Вот ҫав хӑма йӗрне эсӗ тейӗпӗрӗнче пьеса ҫырнӑ чухне мӗнле тытса пыран, мӗнле ҫыннӑн пурнӑҫри сӑнарне уҫса пама тейӗпӗр, мӗнле мелсемпе, меслетсемпе усӑ куран? Литературӑн, искусствӑн задачисем пысӑк калӑпӑр сӑмахран. Обществӑна мӗнле калас пулать, обществӑри унта ҫитменлӗхӗ, ырри, лайӑххи, начарри, усалли унта ҫавна ытларах асӑрхаттармалла ӗнтӗ ун темле уҫса кӑтартмалла, уҫса кӑтартмалла ӗнтӗ. Ҫавӑн пирки шухӑшламалла калӑпӑр. Ҫавна куракан чунне витермеллерех тесен те вот ҫавнашкал леш вот ӑна ҫара чуна пӑчӑртамалла ӗнтӗ вӑл. Вот ҫавӑнпа ҫавӑн пекрех пуль. Ну, тӗрӗссипе каласан, театрта кӑтартакан спектакль вӑл пӗрех-ха. Пурнӑҫран, ҫавӑн пек пысӑк пурнӑҫран, ҫавӑн пек касса кӑларнӑ калӑпӑр, пурнӑҫ пай, ӳкерчӗк пурнӑҫ пайӗ вӑл калӑпӑр. Вӑл мӗнпе те пулин вӗҫленет ӗнтӗ вӑл, вӗҫленмелле. Ҫавӑнпа ун хӑйӗн логики пур. Тепӗр ҫын хӑйӗн профессийӗнче талантлӑ пулсан та пурнӑҫра сӑмсине асар та писер каҫӑртать. Арсений Тарасовӑн вара хӑйне мухтас пулсан халӗ те вӑтаннипе пит ҫӑмарти хӗрелет. Унсӑр пуҫне унӑн сайра тӗл пулакан талант пур. Вӑл хӑйӗнчен хӑй тӑрӑхласа кулма пултарать. Хӑйне айккинчен сӑнаса тӑрать тейӗн. Сӑнав тесен вӑл чӑнах та пурнӑҫ сӑнавҫи. Ахаль ҫын асӑрхаманни ун куҫӗ тӗлне пулать. Кашни пулӑмӗ хӑй пӗр истори. Хӑй ҫинчен калаҫма пуҫласан та сӑмаха халӑх пурнӑҫӗ унӑн шӑпи ҫине куҫарать вӑл. Халь пурте ҫыраҫҫӗ. Но ихе калпӑр эп машинӑпа ҫӳреме вӗренмен ҫын руль умне лармастӑп. Ҫавӑн пекех ҫавнашкал пӗр-пӗр токарь ӗҫне вӗренмесӗр калӑпӑр, тӳрех станок умне тӑмастӑп. Ну, литература калӑпӑр, вӑл шутланать ӗнтӗ. Саспалли паллам пулсан, ручка тытма пултарам пулсан, кӑмӑл пур пулсан, кӑмӑл пур пулсан, вӑхӑту пур пулсан, ӳркенместӗн пулсан, ҫыр та ҫыр, леш кассан-кассан турпас, ҫырсан-ҫырсан роман пулать тенӗ пек ӗнтӗ пурте ҫыраҫҫӗ. Ну, шел пулин те, эп шула вӑл ҫав тери юраман япала. Пӗрре калӑпӑр сӑмахран. Вулаканӗ вӑл илет кӗнеке хитре хуплашкаллӑ унта калӑпӑр. Вулать вӑл, унӑн ҫав леш мӗн вӑл чӑн-чӑн литература калӑпӑр, мӗн, мӗн вӑл халтур кӑна мар ӗнтӗ вӑл тӗрӗссипе каласан. Мӗнле калас ну, ҫыркалан тейӗпӗр. Ҫавна та вӑл мӗн тума уйӑрма пӑрахать вӑл. Пирӗн тӗрӗссипе каласан вӑл хӑйне евӗр проблема пурнӑҫра. Вӑл эпир мӗн вӑл чӑн-чӑн лайӑххи калӑпӑр, мӗн вӑл чӑн-чӑн чӑн-чӑнни калӑпӑр, ҫавна асӑрхама пӑрахатпӑр. Чӑн-чӑн ҫын пулма калӑпӑр, чӑн-чӑн паттӑрлӑ ӗҫ тума калӑпӑр сӑмахран, чӑн-чӑн ачасене вӗрентни калӑпӑр, чӑн-чӑн юрӑҫ пулни калӑпӑр, юра мӗнле чӑн-чӑн юрламалли унта калӑпӑр. Вот ҫавсене пула эпир шӗвелсе кайма пултаратпӑр. Вот вара унашкал шӗвелсе кайсан ҫын начаррипе япӑххине, лайӑххине уйӑрма пӑрахнисӗр пуҫне вӑл хӑй пурнӑҫра ун пурнӑҫ позицийӗсем улшӑнса каяҫҫӗ. Но вот ҫавна, ҫавна пула, калӑпӑр сӑмахран, пуласлӑх пирки шухӑшламаннине пула пӗтӗм япала пирӗн пӗтсе, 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 пӗтсе пырать. Эп шулап, калӑпӑр сӑмахран, пӗчӗк кӑна Чӑваш Республики вӑл, ӑна мӗнле калас пулать, леш чӑвашсем калаҫҫӗ, тетте тума пулать унта. Чӑваш Республики, калӑпӑр сӑмахран, хӑш енӗпе вӑл Российӑра вырӑн йышӑнмалла калӑпӑр? Медицинӑпа или наукӑпа калӑпӑр, е вӗрентӳпе калӑпӑр, е туризмпа калӑпӑр. Унӑн мӗнӗ ҫук-ка? Концепци Концепци ҫук вӑл экономикӑра. Может, вӑл кӗреҫе аври туса, может, пӗтӗм тӗнчере вырӑн йышӑнма пултарать калӑпӑр. Пӗтӗм тӗнчене ярса илме пултарать. Ҫавӑн пекех Ҫав пек япала ҫуккӑ пирӗн калӑпӑр сӑмахран. Ну, урӑх халӑха нихҫан та куҫаймастпӑр эпир. Хуть те вырӑсла, унта тутарла, темле хитре калаҫма вӗренсен те вӑл пӗрех пулса мӗнле пулнӑ эпир чӑваш. Чӑваша ҫулатпӑр. Эп нихҫан та калӑпӑр сӑмахран чӑвашне пытарман. Мӗн пытаран ман сӑнра вӑл пур калӑпӑр. Ҫавӑнпа вырӑсла калаҫма хӑтланман, мӗншӗн тӳрех паллӑ ӗнтӗ вӑл. Эп нумай ҫӳренӗ калӑпӑр. Есенин ялӗ унта, Тургенев музейӗсем унта, Толстой, Ясный Поляна тем те пӗр сӑмахран. Ну, укҫисем кураҫ ӗнтӗ вӗсем. Вырӑс мар калӑпӑр. Мӗн унта хама юрна пачах, ну калап та, эп чӑваш, чӑвашшӑн, чӑвашран эсир ун пеккине илтмен пуль те, ну Атӑлтисем пӗлетӗр тесен, о, пӗлетпӗр ӗнтӗ халь. И вот ман, ну юлашки пӗр тахҫанхи хам пӗр мӗне каласа парап. Ман пӗр килӗштернӗ хӗрача пурччӗ. Эпир унпа паллашнӑ «Наука и религия» журнал урлӑ. Вӑл тахҫан эп студент чухне, ун чухне иккӗмӗш-виҫҫӗмӗш курсра, иккӗмӗшӗнче пуль. Вӑл Салтыков-Щедрин именийӗ пулнӑ ялтан. Унта вӑл литература кружокӗ пурччӗ, пулнӑ ӗнтӗ вӗсен. Ҫав кружок ҫинчен ҫырса кӑларнӑ ҫав журналта. Заметка. Эп ун чухне пуҫтара писательсен марки, марк унта, конверт, ҫавӑн пек писатель ячӗсемпе. Эп ҫыру ҫырса Вӑл мана ярса пачӗ Салтыков-Щедрин ячӗпе кӑларнӑ конверт, марк унта. Унтан Салтыков-Щедрин пурнӑҫне, биографине ҫырса тӑран. Пӗрре ҫырчӗ, иккӗ ҫырчӗ, виҫ ҫырчӗ, ну, ҫавӑн пек ҫӳрӳ ҫӳретме пуҫларӑмӑр, лайӑх паллашса карӑмӑр та и кармӑр эпир унпа Есен ялне. Унта Мускавран Рыбный текен станцине тӑватӑ сехет кайчӗ электричка. Эп ӑна ӑнлантарап ӗнтӗ. Эпир чӑвашсем, Чапаев, Надежда Павлова, Андриан Николаев. Николаев унта, унта леш Титан шухӑшласа ларнӑ Корнилов академик унта. Ну, тем те пӗр, тем те пӗр ҫавнашкал. Вӑл халь итлесе пычӗ, пычӗ ӗнтӗ халь. Арсений тет. Е, паллах, Николаев ҫинчен пӗлеп тет ӗнтӗ. Надя Павловна хисеплеп унта калӑпӑр. Корнилов ҫинчен пӗлмесен те, ну, ҫавнашкал, ну, мана мӗн тума кирлӗ-ха вӗсем тет. Е вӗсемпе хутшӑнса пурӑнмасть вӗт-ха терӗ. Вот эс мӗнле, вот эп сана кура, вот сан чӑваш халӑхӗ пирки мӗн тӑвап тесе. Ҫавӑнпа та вӑл кашнинчен килет. Таҫта хӗвел ҫине те сулӑнмалла мар, ытлашши таҫта урӑх мӗне те хутшӑнмалла мар. Аваллӑха та ытлашши ҫаврӑнса пӑхса Ҫав тери аваллӑха та кӗрсе каймалла мар. Ытлашши. Ах, чӑвашсем эпир пӗтетпӗр, чӗлхе пӗтет, юрӑ пӗтет, темле пӗр тесе те калаҫмалла мар, мӗншӗн ытлашши хамӑр шала, хамӑр чир-чӗр пирки кӑна шухӑшлама пуҫласан, шала кӗрсе кайсан, айккинчине, таврарине, карта леш енче не курма пӑрахатпӑр та, вот вара ҫавнашкал хамӑра хамӑр ҫисе яратпӑр ман шутпа. Ҫавӑнпа карта урлӑ та пӑхмалла, кирлине курмалла, лайӑххине илмелле, хӑвна пуянлантармалла, ҫав шухӑшпа, ҫав кӑмӑлпа хӑвӑн пурнӑҫна ту. Пӗтӗм чӑваш халӑхӗн пурнӑҫне тума кирлӗ мар, вӑл халӑх хӑех тӑвать, вӑл хӑвӑнне ту. Юлташна пулӑш, тӑванна пулӑш. Вара пысӑк ӳкерчӗк, халӑх ӳкерчӗкӗ шӑпах пулать. Вот ҫавнашкал, эп ҫав пек шутлап, ҫав пек пурӑнмалла пуль. Тӗрӗс-и тӗрӗс мар, ну вӑл ман хамӑн пурнӑҫ принципӗ. Ҫак уйӑхра 30 ҫул ытла пӗлекен хаклӑ ӗҫтешӗм 58 тултарать. Малашне те Турӑ пулӑшса пытӑрах ӑна. Ҫичӗ тӗрлӗ таланчӗ алтӑр ҫӑлтӑр пек ҫутаттӑр, ыттисене ҫул кӑтартса пытӑр.